Shvngbe kà svng pà mvrá dèni nø kvnkashí angcvp vjú vl we tiqdongcè taqkèní dvtøt tvlelv́m íe. Kvnkashí nø kvnkøt v́m shvla we tiqpv̀n íe. Wedø ínìgø kvnkashí cvp svng nø v́msha we vsvng gvzà mvluq we svng shá lúnshìe. V́msha we vsvng rì dvpvt nø kvnkøt v́m shvla we íe. Kvnkashí angcvp nø ka we tiqpv̀n í rvt nø kvnkashí wa nø tǿò we íe. Kvnkashí angcvp nø shiqshv̀nlv́m dvpvt gø vjú vl we v́m aqlv́m tiqpv̀n íe. Kvnkashí cvp taq vsvng góng dvpvt gvzà vjú zi we dvt vbá we svng shá lúnshìe. Kvnkashí cvp taq vbá we dvtrì nø carbohydrate dvt, protein dvt, vitamin K, vitamin B6, vitamin B9, vitamin B2, vitamin C nvng dàn dvt, calcium dvtrì vbá we íe. Kvnkashí cvp vm we nø góngsha shiqshv̀nlv́m dvpvt kvdv́ngte vjú zi we svng gún dvtøp lúnshì we nø tiq cìzø̀ yoga cíchu svng vgv́m mara we íe. Kvnkashí cvp svng køt vm we ínìgø angtì cøpmò we ínìgø cìzø̀ vna svng shìǿm lúnshì we nvng cìzø̀ vna mvbø̀nlv́m vgv́m mara we íe. Kapv̀n rvt í ma wa nìnø kvnkashí cvp taq nv̀mwel zø̀ we dvt vbá rvt íe. Gàngjvt vna bø̀n we ínìgø kvnka cvp nvng shvbv̀n svng angshi dǿrò nø gønshúshì we cì svng kwá tì nvng shú dá ngí paqká aq nìdø aq shvlae. Tìshú nvng zønò nø aq gø shvla we íe. Góng vkvtshì we gø zǿme. Vrá nø vdéyong vdvwa vna zarì té mvzàlv́m dvpvt kvnka cvp svng vmke shvlae. Svmií vkvt we dvmárì svng gø kvnkashí cvp svng angshi vzøpmò nø dvmá yv́ng shvgvpmò nìgø shvlae. Hí orì vkvtshì lungke gø wedøni tiqdvchá kvnkashí cvp angtì svng záò nìgø zǿme. Wervtnø kvnkashí nvng kvnkashí angcvp nø kvn shvlá zì shvlá vtvng we tiqpv̀n gø íe. Wervt kvnkashí angcvp svng tiq lvbán vdòng taq vní kvt vshø̀m kvt dv́ngte v́m lúnshì nìnø góng shiqshv̀nlv́m dang dvpvt gvzá shvla we svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí shá vdu we íe. Kvnkashí angcvp svng angshi dǿrò nø shøpmò we angtì svng aqò nìnø cìyø vdúng svng dvshv̀n dvshèrò nø mvshvla mvgvm vnarì svng dvshèrò we íe. Kvnkashí angcvp nø cì cvp tiqpv̀n ínìgø kvnkashí cvp vm nø shiqshv̀n we dang dvpvt v́m màdu we vsvng rì gø vl we íe. Werì nø cv̀mré góng í we cv̀mré angmè rì, nvlúng yoga vl we vsvng rì, puqkè vna vl we vsvng rì, akvt akvt puqwá za we vsvng rì nø kvnka cvp svng màvm nìnø té shvla we íe. Bvttut v́m mvdaq we nø mø̀í, vdèò góng shiqshv̀nlv́m dang nvng vdu we svng yà ngò nø vyáshì we nø shvlá vtvng we íe. Shvngkà tashì nø nv̀nggùn èzíshà we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ng ma vsvng mèmeí shvni v́m mvsháò we kvnkashí angcvp svng vjú vl dø vm we í nìnø cì shvla we kvn yúng tiqpv̀n íe. Ka we tiqpv̀n ínìgø we ka we dvt nø v́m gvm we tiqpv̀n íe. Wervtnø kvnkashí angcvp nvng màdu we v́m mvdaq we vsvng rì taq kèní jv́n nø dvgá vsvng rì dvpvt nø shiqshv̀nlv́m dang svng gvzá vjú zi we v́m aqlv́m tiqpv̀n í we svng shá dvzv́r mvyǿng we íe. Shiqshv̀n mòngzø̀l we jejú laq vto lúnnøng shvngbe gaq svng oqà.